Hola y gracias por sintonizar mi canal Enfocándome en mí. Espero que estén disfrutando de los videos y aprendiendo maneras de enfocarse en sí mismo para mejorar su bienestar. En el video de hoy me gustaría hablarles sobre cómo la imaginación puede mejorar el bienestar. Muchas personas pasan la mayor parte de su vida tratando de descubrir cómo aprovecharla al máximo con lo que tienen y cómo mejorarla. Buscan formas de lograr lo que quieren llegar a ser, de mejorar su estilo de vida y realizar cambios para mejorar su salud. Al pasar el tiempo, hay personas que se encuentran lidiando con desafíos en la vida. Tienden a sentir altos niveles de estrés, comienzan a pensar negativamente y sienten menos motivación. Todo esto puede provocar problemas en la salud física y emocional, dificultando la obtención de los resultados deseados. Si se enfocan en sí mismos y usan la imaginación, los ayudará a pensar de manera más positiva, incluso en momentos de estrés, ya que encuentran de qué estar agradecidos y por lo tanto, esto los ayudará a mejorar su bienestar. Les daré ejemplos de cómo pueden hacer estos cambios para que puedan comenzar a hacerlos hoy. Cuando miran dónde están en su vida el día de hoy, encuentran que lograron lo que querían llegar a ser y sus otras metas. Muchas personas saben lo que quieren llegar a ser a una edad muy temprana y trabajan para lograrlo, pero a veces se enfocan en lo que no tienen, las razones por las que no pueden obtener algo o las cosas negativas que digan los demás. Esto puede hacerlos pensar negativamente, reduce la motivación y la capacidad para lograr el bienestar. Por ejemplo, si alguien quería ser artista o arquitecto, tenía bajos ingresos para estudiar y recibió comentarios negativos sobre su trabajo, se sentiría muy molesto. Si se enfoca en los factores negativos y desatiende todo lo que imaginaba que podría llegar a ser, se sentiría desmotivado en su trabajo y puede decidir renunciar a sus sueños. Esto lo puede hacer sentir triste y preocupado, incluso afectar su salud física, lo que afectaría sus metas de vida. Si la misma persona, sin embargo, usara su imaginación para ver y sentir cómo podría ser su vida si alcanzara su máximo potencial, entonces puede usar su imaginación para mejorar el bienestar. Esto lo inspirará a enfocarse en sí mismo, buscar oportunidades para participar en áreas de interés, aumentar sus conocimientos y habilidades y buscar mejorar las finanzas, incluyendo oportunidades para obtener becas. Esto lo ayudará a lograr su meta independientemente de los factores negativos. Si le preguntara a alguien que ha logrado convertirse en lo que querían en la vida, que compartiera con ustedes cómo lo logró, encontrarán que muchos usaron su imaginación para ayudarlos con esa meta. Supongamos que hablaron con varias personas, como un médico, un artista y un atleta. Muchos les dirán que tenían el deseo de ser lo que eligieron. Se imaginaron que lo habían logrado y dentro de esa imaginación sintieron lo que era haber tenido éxito. Esto puede incluir que el médico haya imaginado la sensación de tener su práctica privada, el artista haya sentido cómo sería cantar en el escenario y el atleta haber sentido un trofeo en sus manos por ganar el primer lugar. Su deseo, su fe en sí mismo y los poderosos sentimientos que surgieron de lo que imaginaban que quería ser su vida o sería su vida, es lo que les brindó la energía, la motivación y la perseverancia para trabajar hacia lo que querían lograr. Entonces, cuando imaginan qué es lo que quieren y su imaginación los lleva a sentirlo como si fuera real antes de experimentarlo, eso es lo que los permite enfocarse en sí mismo, a sentirse bien, pensar más positivo y trabajar en diferentes áreas de su vida que mejoran su bienestar. Ahora, consideren sus metas para su salud e imaginen cómo sería si lo lograran. Muchas personas encuentran esto difícil porque piensan en sus condiciones de su salud, sus síntomas y piensan negativo, lo que no les permite sentirse animados o motivados. Pueden hablar con sus proveedores para que puedan conocer mejor sus condiciones de su salud y tomar un rol más activo en su bienestar. Esto los ayudará a pensar en sus fortalezas, encontrar de qué estar agradecidos y ayudarlos a controlar sus síntomas para que puedan mejorar su salud y su vida.
Imaginen cómo se sentiría si estuvieran lo más saludable posible e imaginen todo lo que podrían hacer en la vida porque lograron ese nivel de bienestar. Cuando imaginan cómo puede ser su vida y todo lo que puedan lograr, crea un sentimiento de emoción, de esperanza y motivación y los inspira a hacer cambios que eventualmente los llevará hacia el camino de lo que desean. Empiezan a enfocarse en sí mismos, cuidan su salud física, comiendo más saludable, participando en actividades físicas que los ayuda a sentirse con más energía y más activos. Cuando se sienten bien con su salud física, mejoran su salud emocional, ya que sienten un mejor estado de ánimo, aumentan la autoestima y la autoconfianza y también pueden usar afirmaciones positivas para continuar motivándose al trabajar en sus metas, para tratar cosas nuevas y sentirse emocionados por la vida. Espero que estos ejemplos los ayuden a comprender cómo la imaginación puede mejorar su bienestar. Recuerden que es importante enfocarse en sí mismo, hacer tiempo para su autocuidado y sus necesidades. Esto los ayudará a mejorar su bienestar, a sentirse motivados, a alcanzar sus metas y tener una mejor calidad de vida. ¿Están listos para que su imaginación les muestre lo maravillosa que puede ser su vida? Si lo están, dejen que su imaginación sea su guía y encontrarán que los inspirará a vivir mejor. Si les gusta este video, asegúrense de presionar el botón me gusta, compartan el video en inglés y español, recuerden suscribirse y comentar a continuación. Déjenme saber cómo están usando su imaginación para mejorar su bienestar. Gracias por ver este video, cuídense. Espero disfruten del video de relajación.